Lovebird mencapai kematangan seksual pada usia sekitar 10 bulan dan mulai mencari pasangan. Setelah menemukan pasangan, mereka akan tetap bersama seumur hidup, yang bisa mencapai 5-15 tahun di alam liar dan 10-20 tahun dalam penangkaran. Monogami sangat penting bagi stabilitas sosial mereka. Selain itu, dalam kelompok mereka, hubungan antar pasangan membantu menjaga keharmonisan dan interaksi sosial.